Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang baka selama peninga aku datai ka merindang kita ka becherita ke kita ngena cherita ke endang udah disedia ke aku ba channel aku tu. Nyadi mayuh enda cherita eh. Nyu bisi empat tauka lima iti cherita udah bisi ba channel aku jam ke diatu ku aku. Nyadi ke sekali tu peninga penatai aku ka nampung ke kita cherita Gisang ba tusun ketiga. Nyadi baru sehari tu baru ketiga kali udah cherita tu. Nyadi agi baru meh cherita tu. Nyadi tusun kedua nyen kemari peninga cherita Gisang. Leka ka ku naka Gisang ke udah ditemu sida iya ngelari kediri begulai enggau Uging enggau bini iya. Betul enda utai ke dituju iya nya Uging enggau bini iya laban ke nadai anak. Ukai tuai Uging enggau bini tu enda nya bangat tuai deh. Tang nadai anak seduai tu nyadi laban seduai endang sigi amat ka bemensia. Betul Gisang ke ngerari kediri kia debai iya pulai ke rumah lalu enggau begulai dia. Nyadi nyau lama Gisang tu diau dia kenu ko nyau bisi umur ngagai 18 taun iya ke dia tu. Nyadi pendiau Gisang tu nyau jauh enda berubah enda baka iya ke dulu suba. Iya dulu suba enda mereti pendiau iya baka ke enda entu meruan meh tubuh bekeringke semua. Tang diatu Gisang laban ke begulai enggau Uging enggau bini iya, iya mereti tubuh nyu manah. Nyadi laban ke teleba bekereja nulung Uging enti bambi kayu nama-nama pengawa Uging iya endang sigi enggau laban kebuah pia nadai orang bukai deka andal ba bilik nya. Enggai enda seduai iya Uging mantik ngereja pengawa ke berat laban kira ke indai iya meh lemai nya enggai nyadi ngandal ke indai iya ngereja utai ke berat laban iya seduai iya bisi dia. Nyadi nyu lempung pengawa Uging desaup Gisang tu belama. Kenu ku cherita. Umur iya ke 18 taun bekenya iya ba ngereja utai utai ke derumah endang udah temu magang. Nyadi leka kitai dulu sida Uging tu ke ba rumah sida dia kenu ko nyau nyamai pengidup begulai enggau Gisang nyau mereti nadai ngereja utai ke baka ke agi mit suba udu mulas kerekung manuk orang udu mechah nyabung teluk orang ba rumah nadai nadai agi nya. Diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rumah. Empaga din. Nyadi bala ke ba rumah Empaga kenu ko cherita. Sida tu laban nya meh ari suba sida tu kitai bela ninga kala deka munsuh sida pen kala ngayau munsuh kenu ko. Tang laban ke leka kitai cherita sida ke bekayau suba laban nyau ngenang ulah Uging tu. Nyadi sida iya ke selalu ne bekayau enggau munsuh dia. Kadang-kadang mayuh sida iya rarat laban orang deh tang rumah sida enda ambih pia. Nyadi balat enggau sida sebana. Nyadi pia mega sida ke ba rumah tu deh lebuh maya sida ke diserang munsuh orang nya ukai tak nyerang tak ngalahka sekali niki ke rumah baka nya. Nyadi orang ke ngalah sida nemu enda tang rampas enda lama deh. Pama bisi udah bulih orang lalu lari baka nya ku gaya orang ngalah sida iya. Ari nya sida iya lalu enda tebalas kediri. Pama bisi meda orang tak sap siku dua iku orang ba ruai deh enti maya munsuh nya ke niki kia tau malam orang selalu ngereja sida pia. Lalu changgai orang nya. Orang lalu lari nadai ngelaban agi. Ari nya sida iya pedih ka balas selalu ngereja tu baka nya. Balat enda sida dia sebana gaga orang baka nya. Nya meh enti kitai enda ngadang, kitai enda bejaga sigi pedih degaga orang baka nya. Tu baka orang ke enchuri deh. Tu mantap churi tu. Baka nya gaya orang tu ngalahka sida dia depupuk deh, depupuk baka nya. Nyadi kenu ko sida iya ke puah depupuk orang baka nya. Orang ke selalu dulih ke orang nya endang sigi orang ke umbas iya ke ba rumah nya meh nya. Tang nasib enda tekena ke gunung deh. Apai Lukas enggau Menga nya. Nemu ga orang neh laban sida nya engka jarang ke bebitau sebelah ruai malam. Tu pama bisi orang ke pansut nemu kemi bira kini orang malam kemi bira ke tanah kini ne nya utai ke changgai orang. Baka nya ko orang kelia ngalahka rumah sida tu deh. Ukai tak tiki tunu dalah orang baka nya. Laban enti tiki tunu kitai bisi mulih orang. Iya baka nya sigi enda ulih orang kitai. Laban nya enchuri deh. Aa nya gaya munsuh ke ngelaban sida iya. Kenu ko. Nyadi menua sida tu suba deh sigi enda entu bejauh enggau menua munsuh. Bisi bagi menua sida tu. Nyadi enti depajak ke bejalai ari menua sida ari entara menua sida enggau menua munsuh ke pejalai menua tiga hari pedatai. Semak orang tu enggau menua munsuh. Nyadi Ditemu sida iya meh bagi munsuh ke selalu ngalah sida kiya iya nya endang sigi orang ke dulu tuai rumah Pitang. Sida iya pen selalu meh enchuri orang ke ba rumah Pitang tang sida iya sebaka enda ngalah ke rumah enti meda orang ke nurun mandi nginti sebelah bebubu ngasu bebubu deh. Maku nubu sebelah tanah nya. Nembal sida magang nya. Bekeja ku sida tu. Kebuah enda badu bebalas. Ti dalah ke rumah sekali. Ngetu sida iya. Enda iya. Tang tu laban ke bela ba ka enchuri baka nya. Nyadi nyu kelama kenu ko cherita sida rumah Empaga tu nyu balat enda sebana laban orang ke rumah Pitang pisit gi ngenatai kediri ngagai sida iya kia. Sida iya nyau mayuh mudah dengah orang. Nyadi nya enggai nyadi dipangkung ke tawak ai baka nya. Dipangkung ke dek tawak lagi. Sigi orang sigi udah nadai agi. Aa nya kebuah enda ulih. Sida iya pun enda ga tegagai ke orang. Pintar ga. Nya ga pemintar orang tu kelia. Bela mupuk pangan diri. Nyadi berita sida tu tadi deh pama udah dedengah orang pama sida udah kena changgai orang. Sida iya lalu beriput ngagai rumah manjok kiya kenu ko. Nyadi orang rumah manjok nya nadai meh nemu kati ku enggau sida iya udah kena baka nya. Nyadi ba rumah manjok tu bisi kala kena baka nya suba. Tang meh diatu nadai kenu ko enda nemu nama kebuah iya nadai nasib ga sida nya. Ari nya sida ke beriput kitu, orang ditu lalu semampai bejaga, pama ninga orang rumah mancha rumah empaga nya kena, orang rumah mancho sigi enda ngetu bejaga kenu ko. Nyadi Gisang tu tadi pama bisi orang bejaga deh. Laban orang bejaga enda sigi besilih silih deh. Enti malam tu dik bejaga malam pila tu nyadi kenu ko cherita. Gisang tu tak nadai enggau orang besilih tak tiap malam iya enggau orang bejaga. Sia hari tinduk enda lama chukup ku iya uhh start orang bejaga meh ke malam nya iya lalu enggau orang bejaga uhh baka nya ko. Pemanah Gisang tu iya nyudah besai deh. Mereti amat kenu ko cherita. Nyadi taja pia enggau orang bejaga iya nya nyadi ke nyukup ke tubuh orang ke bejaga. Laban tudah iya ukai nya baka orang bukai deh. Iya nadai entu bekereban baka utai kena terabai tudah nadai empai bisi tudah tu. Au macham utai ke kena duko tudah iya atas duko dek nemu uging. Siti aja duko suba empai ngambuh ke iya uging tu empai bisi duko. Nadai meh nya. Duko kena nebah rumput sebelah tengah laman bisi meh kena iya. Tang keni ku ngiga utai ke ka dikambuh deh. Pedih ngiga utai ka dikambuh tu. Nyadi nya kebuah gisang tu nadai duko kenu ko. Nyadi enti iya bejaga enggai enda duko uging nya meh kena iya enggau orang. Terabai iya sigi nadai, gagung iya sigi nadai kenu ko cherita. Nyadi nyau sinu sida ke bukai nya meda pendiau Gisang nya ka amat enggau dep bejaga tang utai nadai dikena. Nadai ngawa ngambi ke bala ga ngambi ke nyukup ke mata ga pia angka kitai enda meda. Iya ke nembiak agi angka lansik agi iya ke dulu meda ulih madah kitai ke bisi utai tu ga. Pia deh ko runding sida tang amat kerus mengat rumah sida enda kala dikachau orang. Kenu ko cherita nya nyadi mujur sida iya ke bejaga dia. Nyadi nama deh orang ke enchuri, enchuri-enchuri ngerampas ngagai rumah sida empaga nya tadi deh enda selalu besilih ke nya enda ngetu. Nyadi kenu ko cherita menyena tan sida empaga dia balat enda dechuri. Dia meh sida tadi lalu baum ngemai orang rumah manchok nya. Hah. Ka amat sida tu. Tu sigi nadai bukai tu sigi ari rumah Pitang pia deh ko. Nyadi sida lalu bai sida baum orang rumah manchok padah ke sida rumah Nuga enggau magang orang nya kenu ko. Nyadi nyu tiga buah rumah sida rumah Empaga. Nyadi maya nya Uging enggau nyadi Gisang enda enggau laban Gisang nadai utai ke dikena deh. Malu ga Uging, Uging tu. Kering ke iya ari Gisang deh laban iya enda sigi tuai Gisang nya nyu baka pangkat anak iya da reti iya. Nya ga anak Gunung enggau Silo suba iya ke ari ke iya deh. Nya jauh biak ari iya nya iya ke ngibun nya dia. Nyadi kenu ko tinggal iya begulai enggau lemai nyaga lemai derumah enti bisi nama utai ngachau iya nya meh deka arap ke derumah dia kenu ko. Nyadi orang bukai enggau orang ngayau magang-magang. Laban sida nemu temu rumah munsuh nya sigi enda jauh. Sida tu bediau ka ga diau semak enggau pangan diri baka nya. Tang nya meh udu genggam semengat belama deh. Pama orang datai ngagai dek enda temu semaya tumbuh te datai utai semaya ke nya enda baka kitai jauh enggau pangan diri deh. Nyadi sekali tu sida iya udah besedia baum magang-magang. Angkat sida iya bejalai kenu ko. Tak bejalai kaki bedarat. Orang kelia ukai nya jarang ai kang ngena perau deh. Pedih deh ngerari kediri ngena perau. Nyadi iya bedarat beketu nyamai kini deka rari aja. Sida iya lalu bejalai kenu ko nuju menua sida Pitang temu sida iya deh. Kati ku enda temu sida tu selalu bebalas kin kitu tang sekali tu kenu ko bala sida Empaga ka ngaga kayau besai. Bejera sida Pitang nya pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita. Maya nya sida ke ngayau orang ke rumah Empaga nya sigi sampal enggau. Nyadi menyadi Gisang Lukas enggau Mengga enggau orang meh kenu ko. Nyadi nama deh sida iya bela ngayau kin magang-magang. Nyadi iya meh chukup maya betul matur sida tu orang ke enda ngadang sida lalu niki ke rumah endang deh tunu sida rumah kenu ko. Nyadi sida iya ke nunu rumah nya tadi endang nitih ke aum randau aum bai tuai sida iya laban tu empaga ke ngempu aum empaga ngatur sida iya kenu ko. Nyadi maya sida udah nunu rumah. Orang ke ba rumah nya begau pintal orang ke ba rumah nya kenu ko begau sida ngerari kediri tadi deh. Sida iya enda mansut kediri lalu ngelalai kediri enda jauh ari rumah ke angus rumah ke udah tunu. Nyadi maya rumah nya ke nyu udah retung. Sida tu tadi tak nadai meda munsuh, bisi siku dua nama kebuah nadai, nya meh utai ke dipantap sida iya. Laban sida ke nunu rumah enda berati ke kini tunga rari orang. Nyadi kebendar iya mayuh rari ngagai ke belakang rumah, tang orang nya enda rari jauh tadi ngemata ke rumah sida ke angus nya laban sida iya ka meda bekeni ke munsuh enggau rumah nya pia deh ko. Nyadi maya nya kenu ko cherita. Udah rumah nya angus. Munsuh bisi iya ke iya ke jugau nya iya ke rari ke mua rumah ngagai sida kiya tembu sida iya. Nyadi orang ke enda jugau orang ke pintar tadi ngipa ba tisi babas ba rumah dia. Nyadi nama deh udah meh rumah nya nadai api agi sida nganti rumah orang nya ke nyu dipeda enda nganti ke nyu tawas. Laban sida tu ngalah ke rumah penyu dini hari. Betul betul pengawa sida. Tang sida enda nemu akal munsuh tu, pintar akal munsuh tu. Kenu ko. Nyadi bala munsuh nya tadi iya ke ngerari kediri belalai sebelah tisi babas din. Enda dipeda sida iya. Sida tu tadi udah meh hari tawas alu ka meresa pemayuh munsuh ke mati ba rumah nya. Sida lalu bejalai kia kenu ko nya beteruduh sida mayuh kia. Sepe sida iya si nyau bela kechenggir laja lekat sebelah rekung sebelah macam sebelah rusuk sida iya meh kenu ko macam tai sebelah kuyu mutai ke kena laja orang ke ari tisi nyumpit sida iya nya orang enda pansut sida iya sepe utai nya tet lekat deh sebelah rekung ne lalu pegai peda laja ke nadai entu lama sida iya. Dikesuah ke orang nya. Mayuh sida iya mati sumpit orang nya. Enti sida tu lalu rari tadi. Enda ulih sida iya. Nyemeda munsuh iya tak ngelaban ngena sumpit. Sida ka malas enda meda kini ke tunga. Dia meh sida iya ke agi idup lalu ngerari kediri tang sida iya mayuh udah mati. Enda lah tu pia deh ko Empaga. Pama munsuh ditu pintar sida tu. Kumbai tak mih mati meda rumah ke udah angus pia deh. Nyadi munsuh iya ke udah mati ke dipantap sida iya maya iya ke salah pengerari tadi pen enda dibai sida iya. Laban munsuh ke rari ke tisi nemu endar ngipa sida ke ngabah rumah kiak baru. Laban sigi nemu pama udah tunu sida sigi datai ke rumah ngabas deh nya orang ngemedih sida nyumpit sida nya nyu kenu ko mayuh sida betegaring dia. Iya ke tinggal dia. Nyadi sida ke pulai mayuh mega laban ke nyu tiga buah rumah. Tang sida ke kena sumpit laban pama nyu nyerauh kena sumpit siko deh madah empu mati nyu nemu lalu mupuk ngerari kediri baka nya ku nya. Nyadi empaga ni kira meda bala iya udah kena belakang iya tadi iya perlu madah ke empu rari meh. Laban orang laban kena sumpit. Sigi enda alah laban. Laban nya enda dipeda. Enti tau bepantap baka nya nyamai enda deh laban munsuh pintar. Nyadi sida iya lalu ngerari kediri. Nyadi udah sida tu rari kenu ko munsuh pia mega iya ke nyumpit sida nya tadi enda lalu kia. Laban enggai ke bala sida empaga tu bala kitai Iban nya deh ngaga ulah baka sida nya rari ke empu tisi udah nya nyu nganti sida ke datai kia enggai ke baka nya nyadi sida enda pansut nganti hari siti nyadi sehari hari nya meh sida enda pansut ngipa deh ngipa engka agi bisi bala kitai Iban ke ngabah kia pia ko tang bala kitai Iban tadi dini ka kia sepi diri udah kena sumpit. Enti utai nya dipeda nyamai meh sida malah ngena sumpit. Orang nya belalai nyumpit eh dini temu sida iya. Ya. Nya sida enggai nyadi malas nyadi sida ngerari kediri. Nyadi nyau udah hari siti sida nadai kiya nya baru munsuh nya ngumpul sida iya ke udah mati laban sumpit tadi. Mayuh bisi bepuluh iko sida rebah dia laban sumpit. Kuai main-main laja bisa dik bisi kebal pedih masuk meda laban laja ari nya enti orang ngena sumpit sigi ka pedih-pedih. Nyadi munsuh tu orang ke pintar nya tang nya ukai laban orang berani enti laban orang berani bela bepantap nyabung jari aaa nya orang berani tu sida kira ngiga diri nyamai ngelaban munsuh aja nya main sumpit. Kenu ko. Nyo nama deh sida iya ko jako bala sida empaga tu tadi ka ngalah ke rumah sida Pitang nya. Temu sida iya nya rumah Pitang. Tang rumah Pitang amat angus. Dua rumah munsuh udah angus laban sida tu kenu ko. Nyadi. Sida iya ukai dua tu keterubah iya tu empai empai datai baru sida tu keterubah iya rumah Pitang tu angus laban sida tu tang taja rumah nya angus munsuh ke mati laban sida dia dua tiga iko pia iya ke salah pengerari suba tang nya pan pala enda ulih dibai sida iya laban sida nyau disumpit orang. Nya. Tang bala sida iya ke ngalahka nya tadi nyau udah bisi bepuluh iko tinggal dia mati. Nyadi kenu ku cherita sida munsuh nya tadi ke ngumpul pala nya tadi nyu gaga meh nang ati ngachau rumah angus pia deh ko. Sida iya mayuh meh tinggal laban kitai, kitai bisi tu dua tiga iko tu ulih intu tu tumbak ke tu. Pia deh ko nyadi dua tiga iko nyamat dintu sida tumbak sida iya nya. Nyadi bala munsuh iya ke mati disumpit sida nya tadi ke mayuh enda bisi puluh iko pumpung sida da pala tubuh buai kai. Nya gaya munsuh ngereja sida nadai tumbak. Nya nyadi munsuh dia alah ba rumah, rumah angus tang sida iya nadai mayuh mati. Aa baka nya ko penguntung bala sida pitang pintar deh. Nyadi leka kitai bala sida pitang gaga meh kira menang mujur ngalahka orang ka ngalahka rumah sida iya taja perumah angus. Diatu kitai nyu ngenang bala sida empaga ke mulai kediri tadi. Nyadi kenu ku cherita sida ke tiga buah rumah tu tadi pulai ke rumah nyu kusung jari nadai utai dipegai. Enggau ati ke tusah meh sida tu. Nya enda manah burung meh nya pia deh ko. Nyadi nadai entu bagak sida ke datai di rumah. Nyadi nemu. Bala sida ke tinggal di rumah meda bala sida nya ke pulai ngayau tak nadai bagak nemu sida enda mujur. Agi ga meda bala sida iya ari rumah Empaga mayuh nadai pulai, ari rumah Manchok pan mayuh nadai datai, pia mega orang ke rumah Nuga nadai mulai kediri. Ukai semua nadai pia, mayuh nadai datai. Nyadi udah mayuh tinggal deh. Nyadi berengkah hari sehari nya kenu ko. Sida tu empai bisi berunding bekeni ka ngalah ku Redin. Laban munsuh din endang bekena ke sumpit ngelaban kitai ka pepedih. Enti bela bepantap engka baik agi. Pia deh ko. Sida tu bekenang nyadi enda ibuh meh kitai balah kin agi. Ngetu dulu. Tang enti sida ngenatai tempu ngagai rumah kitai kati ku enggau enggai kitai ninggal ke rumah. Enda alah ga rumah kitai nyu ambih angus tunu orang. Pia deka runding sida dia. Nyadi amat sida iya enti nadai utai ke nyengala orang ke nyengala deka andal ke udah tu sida iya enggai. Enggai ngayau ngagai rumah kin agi bebalas utai ke udah nyadi. Haa nya nya. Nyu nyu takut deh. Diatu nyau kitai Iban pulai takut ngagai ke bala munsuh iya ke ngempu menua ne tadi laban orang nyin nyu ka ngena sumpit. Enda berani. Kitai Iban suba enda endang sigi enggai enda bepantap meh. Semadi utai rari baru sida nyumpit. Baka nya ko gaya kitai Iban tenang sigi amat baka nya. Dini dini endur kitai Iban tu ngayau suba sigi enda puas ati. Enti utai nya ulih sumpit. Ari nya sida iya empai bisi ati ka kin. Tang bela ngintu diri empu baka nya meh. Nyadi nyu ngereja pengawa ke baka ke ngelama tu enti bumai endang bumai chukup maya begawai sida iya begawai kenu ko cherita tang men nadai pengerami ke besai enda baka ga nadai pengerami enchabuh arung sida tu nya. Udah alah deh kati ka bisi enchabuh arung. Nyadi pia mega orang rumah Pitang agi ke setaun dua tu pan sida empai ka laban sida anyu ngira ka berumah. Rumah sida iya udah udah angus deh. Udah angus ditunu orang. Tang sida iya mujur enda mayuh mati. Nyadi sida iya berumah agi ba emperan nya kenu ko. Tang ukai nambak endur nya tadi. Agi agi semak nya meh nya. Nyadi rumah sida iya agi manjai ke udah nya laban ukai ta iya ke mati dua tiga iko nya ukai ta sepintu bilik nya rumah agi baka nya tadi pemanjai ngentak dia baru. Nyadi sekali tu rumah sida iya Pitang tu beri sida tegap agi kenu. Nyadi leka kitai sida Pitang tu berumah. Diatu kitai nyau ngenang bala sida Empaga, bala sida Manchok, bala sida Nuga. Sida tu ke kira nyu nadai runding ka bekayau agi enda alah. Kitai enti nadai orang ke bisi tulung antu, tulung jelu, tulung orang panggau anang kebuah ka kin pia deh ko. Laban orang din nyau ngena pemintal ukai ngena pengering ngelaban kitai. Pia deh ko. Sida tu tadi nyadi pajak ke aja pengawa kitai ke ngidup kediri. Nyadi sida iya ngasai pia mega bala sida Pitang tu nadai ga lama nadai ngachau sida kia. Nyadi angka nya bela jera nya pia deh ko. Tang orang nyin dini ka jera. Enda orang nyin jera. Tang endang sigi ngetu dulu ngambi kitai baka kera deh lupa kelaja baka nya ko. Endang sigi nya kereja sida tu. Dini ka nemu enda nemu badu kitai sida tu ke bebunuh pangan diri suba deh. Uhh lebih agi sida ke besemak pendiau baka tu. Nyadi sida ke bumai betaun datai ba taun sida ke ngintu gawai kenu ko cherita endang baka ke ngelama tu. Utai ke nyadi dipeda sida iya ba. Gisang tu. Maya sida ke begawai nadai nemu nya nama-nama sida iya. Nyadi lebuh maya ke begawai endang sigi pengawa anembiak ke lelaki nya. Orang ke lelaki terubah sida iya orang ngintu sida dibilik nyadi taun siti. Pansut keruai, pansut ke penyurai udah nya pansut ke tanju. Baka nya ko. Nyadi enggau gisang tu nyu udah pansut ke tanju meh laban udah berapa taun diintu iya nyu pansut ke tanju kenu ko pengawa iya. Nyadi penyelai utai ke maya iya ke pansut ke tanju piring ko ukai ti iya pansut ke tanju ke nya piring ke dibai diintu orang baka nya. Beperingkat-peringkat deh piring nya. Ukai tak lalu ketanjok orang ngintu deh enda baka nya nya. Tang debai orang ari bilik nyin pansut keruai pansut penyurai pansut ketanjok. Baka nya ku ti intu orang. Nyadi sekali tu orang ngintu Uging mentas iya enggau anak nya deh. Kira anak iya meh nya deh. Pansut ketanjok diintu. Nyadi utai ke nyadi maya sida iya ke miring ke Gisang tu ba tanjok. Sida iya meda burung kejakuh. Tak terebai burung kejakuh. Iya ke ngelama tu ditemu sida iya burung nya siga burung nya. Enti ukai burung ke ditupi ti, ukai burung nyengala ke diibun ti. Endang sigi siga burung kejakuh. Tang sekali tu burung kejakuh ke terebai ngagai sida iya kiya lebuh maya ke miring ke gisang kenu ko. Nyau nepan atas gisang, atas pala gisang, nyau nepan atas piring gisang ba teresang gisang nya deh kenu ko. Nyadi alit enda ati sida iya. Tang taja baka nya enti sida bukai nya ka nangkap enda ulih tangkap. Nyadi gisang kenu ko iya nepan ba gisang depegai gisang dekayam gisang enda meh rari ulih gisang megai nya. Tang orang bukai enti ka megai enda ulih. Iya lalu terebai ngangkat kediri. Nya ga penyelai iya. Tang sida iya angka bisi ati ka nangkap ka munuh nya kenu ko. Tang meda nya kejinak amat ba gisang, sida iya nadai nadai ngira ka munuh nya. Angka nya bisi tuah gisang pia deh ko sida iya. Nyadi enda meh sida iya nadai ati agi laban nya sida iya meda jinak amat ba gisang. Nyadi pia mega kenu ko malam nya. Udah sida iya badu miring ke gisang nya deh bai sida iya pulai ke bilik kenu ko pulai ke ruai ukai pulai ke bilik. Nyadi burung ke jakuh nya endang nyaga piring gisang iya ke ba tanjok nya ba teresang nya. Dia meh depan dia. Nyadi enti orang bukai ka ngachau iya selalu terebai enda ulih enda ulih tangkap orang. Ka ka dep alu enda meh ulih. Tang enggai orang nyengala malo iya, nya utai dipeda orang jinak ba Gisang. Tang enti Gisang datai kia kenu ko, burung nya en terebai ngagai pala Gisang ingap sebelah lengan Gisang. Nya ga penyelai utai nya. Nyadi nyu tawas ari siti kenu ko cherita, burung nya nadai dipeda sida iya agi, nyau terebai. Nadai meh. Sida iya ngumbai nya burung ke datai diri meh. Laban kebuah ngumbai burung datai diri udah nya tau nadai dipeda. Maya nya aja. Maya sida ke ngintu pengawa gisang. Nyadi maya bukai nadai. Au nyadi pia mega taun siti kenu ko maya gisang ke bisi pengawa datai baru ga burung nya. Burung ke jakuh nya. Nyadi nyu ke puas-puas sida nyu nemu burung nya tiap-tiap gisang bisi pengawa burung nya bisi datai. Enda ngira pengawa besai pengawa mit asal gisang bisi miring burung nya bisi datai. Pia deh ko burung ke jakuh. Nyadi sida nyu ngasai deh pelaba ke ukai entu utai sengapa burung ke jakuh tu. Pia deh ko sida iya. Enti tu burung ngapa? Enda patut burung tu nemu maya gisang ke bisi pengawa iya datai. Pia ku sida iya. Ari nya eh enti burung tu tak amat antu legi meh. Pia deh ko sida iya ke ba rumah nya. Laban ka nguji. Tang sida tu nguji enda ngena ka nyumpit iya deh. Ngena laja tang menda ngena ipuh. Anti tu amat antu enda kena iya lagi pia deh ko. Ku sida iya nguji deh. Tang sida enda madah gisang. Anti sida madah gisang, gisang sigi enda ngasuh sida nyumpit nya. Angka gisang tu ka nemu-nemu utai ke bekenya deh. Laban nya jinak ba iya. Enggai ngasuh munuh burung nya. Tang orang bukai keran ka nguji. Anti tu amat antu nulung gisang utai tu pia deh ko. Nyadi sida lalu ngambi sumpit. Lebuh maya gisang ke bisi pengawa nya. Sida iya ka nyumpit burung nya. Enda entu bangat jauh deh. Sida enggai minta peda gisang aja. Sekali meh kenu ko benung sida ke ngesuh sumpit nya ngagai burung nya. Sigi kena nya selinting sida. Orang kelia tu pandai amat pasal nyumpit nya. Tang meh burung nya lanchat amat dipeda sida iya. Teperangap ke nyawa nya. Laja nya tadi tetangkap enggau mulut iya. Peda sida iya nya teketik ke kenu ko peda chegit baka inyek. Nya amat pama burung nya. Udah nya baru burung nya terebai. Udah ke desumpit sida baka nya. Depeda sida iya nangkap laja tadi. Tu amat antu tu pia deh ko sida lalu ngelalai ke sumpit sida enggai kisah meda pengawa sida. Tang orang ke dia udah meda burung ke jakuh tadi nangkap laja nya lalu diketik ke lekat ba pun inya din. Nyadi sida lalu ngelalai ke sumpit. Enda minta peda gisang nemu nya ari ni sida belalai nyumpit tadi. Burung nya tau meda. Nya belalai nyumpit tadi. Ari nya sida nemu. Burung nya ukai sengapa endang amat. Pia deh ku sida endang amat antu. Enti kita ingat burung tu suba lebuh maya silo ke nyera ke buah binjai suba. Burung ke jakuh tu meh iya ke ngelabuh ke buah binjai lebuh maya gunung ke ngiga buah binjai suba. Iya ke ka disumpit iya. Enti kita ingat. Ha. Nyadi burung ke jakuh tu datai baru lebuh maya gisang ke ngintu bisi pengawa begitu. Enda mu sapa burung ke jakuh tu nyadi ba tusun ka datai kita nemu. Nyadi sekali tu leka aku ditu tusun ketiga cerita gisang leka ke ditu. Nyadi angka gisang tu murah ngangkat ke menua sida nyela ulih ngelaban sida pitang dia. Ingat sida pitang dia ukai sida aja agi bisi rumah bukai dia. Rumah Demang uhh bisi dia. Uhh nya meh orang enggau Gisang tu belaban ila da pelaba ke. Gisang tu siku ari orang ke berita ba menua tu. Nyadi iya tu enti kita ingat laban aku semina ba pun cerita suba aja nyebut pejuluk. Bisi pejuluk Gisang tu suba. Nyadi ba tusun ke datai kita ninga pejuluk eh. Tang pejuluk nya empai dipansut enda muni maya iya pansut ila. Tang aku bisi ba pun cerita udah nyebut uhh nyadi nya aja sekali tu arap kita teperindang mujur semua pengawa Tuhan merekat kita semua. Terima kasih.